Aslında Azerbaycan mına 14 yılından başlayıp bu küne qadar iç bir rezolütsiyağa oy vermedi, daima çekimser qaldı. Biz o, men anda New Yorkta olduğım zaman Amerika Azerbaycannıñ büyüklerinen de, olarnıñ delegatlarınen de qonuşqan edim bu konuda. Olarnıñ, ebet, esas argumentleri, rusları qızdırmaq istemeyler, çünki Karabah meselesi bar. Men aslında bu Karabah savaşı zamanında da menden bundan intervyu alğan ediler, men dedim ki, bu ruslar orada olduğunca qadar ne Ermenistan, ne Azerbaycan tamamile bağımsız olmazlar. Şimdi er kes baqa, eger de şimdi Rusiyege qarşı oy verse ve nasıl bir davranışlar yapsa, demek Rusiye ermenilerni daa ziyade desteklemek başlaycaq, desteklemeye başlaycaq. Aynı düşüncede ermeniler de. Ermeniler aslında daima rusları destekleyler, çünki oradaki status ve Karabah meselesi olsun, tamamile em de Ermenistan içerisinde rus voyenniy bazaları var, arbiy üsleri var, onıñ içün olar ruslara bağlı. Amma Azerbaycan er alda çekimser qaldığı da bizim içün önemli. Meselâ, Qırğızistan ya Tacikistan kibi o desteklemeyler ruslar. Bu, bu qadarlıq cesaretli içün de sağ oluñız demek mümkün olara.